Медицинӕ ӕмӕ музыкӕ, цымӕ сӕ цы иу кӕны? Куыд зӕгъынц, афтӕмӕй зындгонд дохтыртӕ Александр Бородин, Теодор Бильрот, Николай Пирогов, Сергей Боткин ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ тынг ӕнувыд уыдысты музыкӕйыл. Фарнон бадзурӕт нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, хонӕм та уӕ нӕ аивады фӕзмӕ. Нӕ равдысты уазӕг зындгонд у куыд дӕсны дохтыр канд нӕ республикӕйы ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Уыимӕ та ма йӕ арӕх фенӕн ис сценӕйыл дӕр куыд зарӕггӕнӕг. Ныртӕккӕ уал бакӕсӕм нӕ фыццаг сюжетмӕ. Уый фӕстӕ уын уыдзӕн ӕхсызгон фембӕлд нӕ уазӕгимӕ. Я буду петь сегодня сердцем для людей, Для тех, кто лечит нас и слушает, и знает. Я буду петь сегодня сердцем для врачей, Кто от беды тебя спасает. Кудзаты Хъазыбег зындгонд у ӕрмӕст Ирыстоны ӕмӕ Уӕрӕсейы нӕ, фӕлӕ ма бирӕ ӕндӕр бӕстӕты дӕр. Уӕлдӕр къӕпхӕны дохтыр, травматолог, ортопед, хирург ӕмӕ Елизаровы номыл медицинон центры кадджын профессор. Йе ппӕт ӕнтыстытӕ сӕхӕдӕг ӕвдисӕнтӕ сты. Фӕлӕ алы номы фӕстӕ дӕр ис ӕгӕрон куыст ӕмӕ егъау цардвӕндаг. Бирӕ паддзахӕдты зындгонд у Кудзаты Хъазыбеджы клиникӕ. Дохтыр дзы йе мкусджытимӕ ӕдӕппӕтӕй скодта 35 000 операцийы, байгом кодта дарддӕр ахуырады скъола ӕмӕ 40 бӕстӕйӕ фылдӕры сарӕзтой дӕсныйадӕвдисӕг ахуыртӕ. Хъазыбег ма зындгонд у йе сфӕлдыстадӕй. Азӕй-азмӕ йӕ зарджыты ӕмӕ йӕ аивадуарзджыты нымӕц фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны. Нӕ равдысты уазӕг, уӕлдӕр къӕпхӕны дохтыр, травматолог-ортопед, пластикон хирург Гавриил Елизаровы номыл медицинон центры кадджын профессор, ӕппӕтдунеон ӕмӕ Уӕрӕсейы эстетикон ӕмӕ пластикон хирургты ӕхсӕнадты уӕнг, Цӕгат Ирыстоны сгуыхт дохтыр, медицинон наукӕты кандидат, меценат ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Кудзаты Хъазыбег. Хъазыбег, Германӕй гӕнгӕ куы аид, уӕд ма ӕз бафтауин кӕцы номхыгъдыл Цӕгат Ирыстоны сгуыхт артисты кадджын ном дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй ды дохтыры куыстимӕ ма тынг зӕрдиагӕй заргӕ дӕр кӕныс. Стӕй кафынмӕ та уӕлдай сӕрӕн уыдтӕ кӕддӕриддӕр. Хеумӕ уал райдайӕм. Дӕ фыд Уырысхан дӕр кафынмӕ дӕсны уыд. Бӕгуыдӕр уыд. Ӕз Скъолайы куы ахуыр кодтон, мӕ Бӕтӕхъойыхъӕумӕ куы бафтыдтӕн исты кувынмӕ кӕнӕ чындзыхсӕвмӕ, уӕд мӕ-иу тыххӕй хъазтмӕ ластой, рацакаф, мӕ зӕгъын нӕ зонын. Уый та куыд, Уырысханы фырт кафын нӕ зоны? Афтӕ дӕр ма мӕ хуыдтой зӕрингуырды фырт, уымӕн ӕмӕ мӕ фыд къухӕй тынг дӕсны уыд, сахаттӕ дӕр кодта, хӕцӕнгарз дӕр, фӕндыртӕ дӕр. Мӕ зӕрингуырд хуыдтой. Мадам сальтотӕ дӕр кодта, кафгӕ кафгӕ. Диссаджы кафт кодта. Ау, куыдта, Мурсханы фырт кафын нӕ зоны. Мӕ мын ахӕм худинаг мӕм каст, ӕмӕ институтмӕ куы бахаудтӕн, уӕддӕр фыццаг дыууӕ курсы ӕфсӕрмы кодтон бацӕуын. Стӕй уӕд ӕртыккаг курс куы райдыдта, уӕд бацыдтӕн репетиционный залмӕ. Мӕ Зыгъуытаты Валерий куыд нӕ разамонӕг ӕмӕ разминкӕ райдыдта, адӕм музыкӕмӕ гӕсгӕ фӕндыры цагъдмӕ разминкӕ кӕнынц, мӕ махӕм диссаг касти. Мӕ дуар раз ӕрлӕууыдтӕн мӕ кӕсынмӕ, баурӕдта репетици. Уым, дам, цы лӕууыс? Мӕ зӕгъын бакӕсон. Ам кӕсӕн нӕй, ацу ардыгӕй, зӕгъӕм. Мӕ мӕ сӕр къулӕй раздӕхтӕн, мӕ фӕцӕйцыдтӕн, мӕ ма мӕм дзуры, кафын дӕ фӕнды? Мӕ зӕгъын, о, слӕуу. Ӕмӕ гуырдзиаг кафт гандаган, уый разминкӕ, афтӕ къухтӕ кӕрӕдзиуыл ӕмӕ цыма мыл базыртӕ рзади, афтӕ райдыдта ӕмӕ афӕдзы ма уже сольный хабӕрттӕ дӕр мӕм уыд. Ӕртыккӕгӕм курсы райдыдтай Ӕртыккӕгӕм, о. Стӕй уый фӕстӕ та сты ансамбль царды архайджытӕй иу, нӕ? О, бӕгуыдӕр, о. Концерттӕ лӕвӕрдтам, гастрольтӕ дӕр нӕм уыди. Тынг мын баххуыс кодта. Ахуыр мӕ ахуыр нӕ кодта къуылымпы, уымӕн ӕмӕ иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтӕ истон. Ленины стипенди, Ленины номыл стипенди дӕр истон. Ахуырӕн нӕ хъыгдардта ӕппындӕр. Стӕй нӕ ансамблы ӕртӕйӕ уыдысты ленинский стипендианттӕ, стӕй бирӕтӕ уыдысты отличниктӕ. Ма дыл куыд фидыдта уыцы цухъа, куыд уый Уый фӕстӕ ма дын мӕнӕ дӕ кары уӕд цухъатӕ дын балӕвар кодтой, нӕ? Ӕви цухъаты дӕ федтон? Цухъатӕ мын балӕвар кодта Изольдӕ Годжысаты. О, тынг рӕсугъд. Оцы цухъайы ма Эльбрусы цъуппы дӕр ирон кафт акодта. Уый дунеон рекорд уыди. Бикойтӕй Динӕимӕ акафыдыстӕм. Уыцы бӕрзондыл ничима кафыд. Уырысханы кой скодтон. Уырысханы фӕндыд, цӕмӕй ды ӕфсӕддон уай, нӕ? О, уже военкоматмӕ бацыдтӕн скъолайы фӕстӕ. Мӕ кълас, ме мкъласон уый тынг фӕндыди, Будайты Миша. Мӕ нӕ гӕххӕттытимӕ уым бадӕм, мӕ мӕ цӕстытыл куы ауади, исчи мыл командӕ куы кӕна, зӕгъгӕ, уӕд, уӕд алыгътӕн уырдыгӕй. Ис нӕ уарзын мӕ уӕле исчи мын куыд амона, куыд, куыд хъуамӕ цӕрон, куыд хъуамӕ цӕуон. Хицӕн клиникӕ дӕр уый тыххӕй скодтон, цӕмӕй мачи мын уынаффӕ кӕна уӕлӕзыдыгӕй. Мӕ чи зоны, уый дӕр раст у. Порою очень хочется увидеть отчий дом, Вернуться к тихим улочкам, где бегал босиком. Туда, откуда много лет назад свой начал путь, Куда вернуться на закат мечтал когда-нибудь. Уырысхан тынг бирӕ уарзы йӕ райгуырӕн хъӕу, стӕй ма цуанон уыд, нӕ? Цуанонмӕ уый Цуанон дӕр уыд, егерӕй дӕр куыста. Бӕтӕхъойы хъӕу хъӕды Заманхъулы уыцы хъӕдты. Тернӕ ацы ныхас ахуыдта та цӕмӕй сӕ ӕрымысӕм Фирузӕй дӕр ӕмӕ сӕ раздӕры иумӕйаг цард нӕ уыцы рӕстӕг ӕнцон кӕмӕн уыд нӕ Хъазбег. Ӕз Уырысханимӕ куы кодтон равдыст, уӕд куы байхъуыстон, куыд зын уавӕрты схъомыл нӕ, уӕд ӕз ыл тынг дис кодтон. Уый уыйбӕрц хъизӕмӕрттӕ нӕ, уыйбӕрц зындзинӕдтӕ йӕ царды федта, уӕддӕр Дӕр науӕдз фараст азы фӕцарди абон. Цӕры. Мӕнӕ 100 азы куы цӕуа, уӕд уыцы равдыстӕн мах дыккаг хай исдзыстӕм. Афтӕ баныхас кодтам. Фируза та фӕлмӕн рӕвдаугӕ, кӕддӕриддӕр афтӕ адӕймаджы-иу куы федта, уӕд мӕнӕ цыма мӕныл-иу афтӕ бацин кодта, мӕнӕ цыма йӕхи хъӕбул уыдтӕн. Мӕ уыцы фӕлмӕндзинад дӕр ӕз уынын, мӕнӕ дӕуӕн ис ӕнкъараг зӕрдӕ, стӕй мӕнӕ кӕстӕртӕ дӕр. Лӕппу хъуамӕ йӕ мадӕй иса фӕлмӕндзинад, йӕ фыдӕй та хъӕбатырдзинад, мама йӕ къухӕй арӕхстдзинад дӕр ӕрбацыди. Хъуамӕ хорз миниуджытӕ иса йӕ ныййарджытӕй. Карз уыди Уырысхан зонынӕй, загъта-иу, Ждам-иу сӕм изӕрӕй смутка кодтон, смутка, зӕгъгӕ. Тамакойы тӕф кӕнцы. Тамакойы тӕф сӕ нӕ цӕуы, зӕгъгӕ. Мӕнӕн афтӕ загъта, гыццыл куы уыдтӕн, мӕ мад-иу тынг тарст, тамако мӕ куы фемхицон, зӕгъгӕ. Мӕ мын зӕгъы мӕ фыд, мӕнӕ размӕ къуыри федтай, фыс куыд ӕргӕвстон, уый мӕ зон куы нӕ федтон, къӕхтыл мӕхӕдӕг нӕ хӕцыдтӕн. Ердӕм куы базонон тамако дымыс, уӕд дӕу точно афтӕ аргӕвддзынӕн. Ӕмӕ я не сомневался, ахӕм тарст цы кодтон, мӕ ӕрмыл цас цӕуы, нӕ, ӕз тамако мӕ къухмӕ никуыма райстон. Иннӕ ӕфсымӕртӕ дӕр афтӕ? Кӕстӕр хинӕйдзаг у, уый дымы. Дымы, да? Фыццаг къласӕй райдыдта дымын. Фыццаг кълас. О. Мӕ куыд нӕ банкъардта. Базыдта йӕ малахди Виталик. Уый, ӕвӕццӕгӕн, уыцы кусарт Уый кой нӕ зыдта уый. Дӕр уый дӕр нӕ дымдтаид. Уӕдӕ Мӕн фӕнды, цӕмӕй абон мӕнӕ сӕ Ферузӕ куы зӕгъын нал и не хсӕн, хъыгагӕн, мӕ уый ном ӕрымысӕм, нӕ? Стӕй Уырысхан та сӕдӕазӕй фылдӕр куыд цӕра, мӕ бакӕсӕм клипмӕ, бирӕ азты размӕ йӕ сарӕзтай, дӕ уд дзы бавӕрдтай, мӕ уыцы клипмӕ бакӕсӕм. Сколько богатств вокруг, Только все меркнет вдруг. Тихим огнем перед теплом родительских рук. Помнить свой каждый час Должен любой из нас, Тех, кто согрел нас теплотой своих глаз. Нас заслонив собой, Нашей живут судьбой, Чтоб уберечь, предостеречь от боли любой. Пусть быстротечен срок, Был бы здоров, сынок, Лишь бы жила, дочка жила, Без беды, без забот, без тревог. Любите родителей, жалейте родителей, Цените при жизни мать и отца. Любите родителей, любовью платите им За нежность, тепло и любовь без конца. Сколько ночей без сна, море тревог без дна. Нас воспитать, путь указать, забота одна. Помня об этом мы им говорить должны. Дороги как и как они нам нужны. Годы нас не щадят, гаснет любимый взгляд. И не вернуть прожитых лет уже нам назад. Будут идти года, только для них всегда. Будем детьми, будем для них, мы детьми постарев и тогда. Любите родителей, жалейте родителей, цените при жизни мать и отца. Любите родителей, любовью платите им За нежность, тепло и любовь без конца. Любите родителей, жалейте родителей, Цените при жизни мать и отца. Любите родителей, любовью платите им За нежность, тепло и любовь без конца. Бирӕтӕ, гъер медицинӕйы чи кусы, уыдонӕй бирӕтӕ чи мдзӕвгӕтӕ фыссы, чи ныв кӕны, чи та зарыныл фӕцалх. Уый цӕмӕ гӕсгӕ, Хъазбег, ӕвӕццӕгӕн, сымах арӕхдӕр уынут рынчынты хъизӕмӕрттӕ, нӕ? Арӕх фенут рынчынты ацыд. Ӕмӕ уӕд уд хъуамӕ уый фӕстӕ улӕфгӕ кӕна, нӕ? Афтӕ арӕх нӕ уын Хуыцау бахизӕд. Уӕддӕр дӕ куысты мидӕг. Куы аивгъуыйа цардӕй, уымӕй зындӕр дохтырӕн ницы. Фӕлӕ Уый дӕр раст у, уымӕн мӕ зын куыст у. Бонизӕрмӕ адӕм дӕм цӕуынц сӕ рыстытимӕ, сӕ низтимӕ, сӕ цы фыдбылызы бахаудысты сӕхӕдӕг кӕнӕ сӕ кӕстӕртӕ. Афтӕ нӕу мӕ, мӕнӕ йыл сахуыр дӕн, мӕ мӕм нымад дӕр нӕу, уый раст нӕу, уӕд дохтыр уже дохтыр нал вӕййы. Стӕй ма алы цӕг дохтыр уый у творческий адӕм стӕм ӕмӕ бирӕ дохтыртӕ фысджытӕ сты кӕнӕ композитортӕ. Зӕгъӕм, Чехов уый диссаджы фыссӕг у. Мӕнӕ Александр Бородин. О, Бородин, кӕнӕ нӕхиуӕттӕй Тедеты Шалико уый диссаджы композитор у. Мӕнмӕ дӕр ис ӕз дӕр йӕ зарджытӕй. Ӕрӕджы мын ныффыста ирон театры тыххӕй зарӕг. Александр Розенбаум, уый дӕр дохтыр у. Торчынты Амырхан, уый дӕр бирӕ зарджытӕ ныффыста. Бирӕ. Германӕ ирон театры кой скодтай ӕмӕ мӕн ма зӕгъын фӕнды уый дӕр, ӕмӕ куыд меценат ды сӕ фарсмӕ рбалӕууыс арӕх. Уый хӕрӕй чи нӕ зоны, уыдонӕн дӕр ма йӕ зӕгъӕм, мӕнӕ фӕстаг рӕстӕг ирон театры фасадыл о, фасадыл фенӕн ис стыр портреттӕ, нӕ зындгонд актерты портреттӕ. Афтӕ фӕзӕгъынц, ӕмӕ дзы Тӕбӕхсӕуты Валодя цӕуыннӕ кӕнӕ Хуыгаты Георгимӕ. Уыдон та фыццаг уыдысты. Астӕуӕй уыди Тӕбӕхсӕуты Валодя, галиуыздыгӕй Георгий Хуыгаты, рахиздыгӕй Уататы Бибо, стӕй уӕд мартъимӕ та сылгоймӕгты нывтӕ сӕвӕрын кодтон. Уыцы къамтӕ сты, сӕ бӕрзӕнд у 7 метры. Мӕнӕ куыд дыууӕуӕладзыгон хӕдзармӕ сӕ ауындзынц альпинисттӕ. Уымӕн мӕ рагӕй кастӕн уыцы фасадмӕ, мӕ зӕгъын, гъер уыйас дынджыр къул афтидӕй цӕмӕн у нӕ театрӕн? Ӕмӕ цардӕй чи ацыд, нӕ хъуыстгонд артисттӕ, режиссертӕ. Ӕмӕ баныхас кодтон Уалыты Гивиимӕ, мӕ зӕгъын, ахӕм хъуыды мӕм и, хӕрзтӕ мӕхимӕ исын. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди театр гыццыл хуыздӕр уыдзӕн ӕмӕ электрикӕйы дуканийы хицау йӕхи хардзӕй мӕнӕ рухсытӕ саразын кодта, цӕмӕй куыддӕр талынг вӕййы, уӕд рухстӕ сӕхӕдӕг ссудзынц ӕмӕ ӕхсӕвы дӕр дзӕбӕхӕй зынынц уыцы нывтӕ. Ер Хъазбег еуырдӕм дӕр ма сын нӕ зындгонд актертӕн ӕгъдау дӕттыс, нӕ? Стӕй ма дӕ репертуары та сӕ зарджытӕ дӕр сты, нӕ? Цалдӕр азы размӕ Балаты Ритӕ скодта мысӕн изӕр Валодяйӕн Балаты. Мӕм балӕвар кодта диск, кӕцыйы уыди Валодяйы зарджытӕ. Ӕмӕ дзы иу зарӕг иу дыууиссӕдз азы размӕ ахӕм спектакль уыди Ирон театры ӕрдхӕрдтӕ, зӕгъгӕ. Мом Сланты Къоста ӕнӕ фӕндырӕй, ӕнӕ музыкӕйӕ зарыди уыцы зарӕг. Нӕ цардамонд у барвӕндӕй, уӕд рухс амонды хай. Фӕрыстӕ фыццаг фембӕлдӕй мӕ зӕрдӕ уӕ чызгай. Фӕрыстӕ фыццаг фембӕлдӕй мӕ зӕрдӕ уӕ чызгай. Знон дӕ ауыдтон рудзынгӕй, бахудтӕ мӕм фӕлмӕн. Хъазыдтӕ рӕсугъд ӕнгасӕй, мӕ хурзӕрин мӕнмӕ. Валодя та йын гыццыл хъырнгӕ кодта. Ндӕр уыцы зарӕг никуы ничи азарыд. Мӕ мӕ зӕрдӕмӕ ахӕм тынг фӕцыди, ӕмӕ йын аранжировкӕ скӕнын кодтон. Йемӕ нӕ тынг фӕнды, цӕмӕй ам нӕ ныхас фӕуромӕм ӕмӕ уыцы зарӕгмӕ байхъусӕм. Нӕ цардамонд у барвӕндӕй, уӕд рухс амонд хай. Фӕрыст нӕ фыццаг фембӕлдӕй, мӕ зӕрдӕ о чызгай. Фӕрыст нӕ фыццаг фембӕлдӕй, мӕ зӕрдӕ у чызгай. Знон дӕ уыдтон рудзынгӕй, бахудтӕ мӕм фӕлмӕн. Хъазы дӕ рӕсугъд ӕнгасӕй, нӕ хурзӕрин мӕнмӕ. Хъазы дӕ рӕсугъд ӕнгасӕй, нӕ хурзӕрин мӕнмӕ. Мӕ зӕрдӕ дзуры демӕ ныр, дӕу бауарзтон мӕ хур. Рахӕсс чызгай ирон фӕндыр, мӕ сагъӕс мӕн фӕсур. Рахӕсс чызгай ирон фӕндыр, мӕ сагъӕс мӕн фӕсур. Уарзондзинадыл асыгъты, о мӕ цард хуры хай. Дӕ рӕсугъд цагъдмӕ не фсӕдын, ӕз хъусынӕй чызгай. Дӕ рӕсугъд цагъдмӕ не фсӕдын, ӕз хъусынӕй чызгай. Мӕ зӕрдӕ дзуры демӕ ныр, дӕу бауарзтон мӕ хур. Рахызт чызгай ирон фӕндыр, мӕ сагъӕс мын фӕсур. Рахызт чызгай ирон фӕндыр, мӕ сагъӕс мын фӕсур. Рахызт чызгай ирон фӕндыр, мӕ сагъӕс мын фӕсур. Хъазбег, дӕумӕ ис иу хорз миниуӕг. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, дӕ размӕ сӕвӕрыс исты хӕс, ӕмӕ цалынмӕ йӕ нӕ саразыс, уӕдмӕ йӕ нӕ ныууадзыс. Хиуӕй царды тынг хорз миниуӕг у, мӕнмӕ гӕсгӕ. Куыд уый зоныс, адӕймаг раст хӕс куы сӕвӕра, раст нысан куы сӕвӕра, адӕмӕн пайда чи у, адӕмӕн удӕнцой цы нысан хӕссы, уӕд адӕймаг дисы бафтауы, куы райдайын къахдзӕфтӕ кӕнын уыцы нысанмӕ, уӕд чи хъӕуы, уыцы адӕм мӕ цуры алӕууынц. Хуыцау ххуыс кӕны. О, Хуыцау ххуыс кӕны, уый диссаг вӕййы. Ӕмӕ адӕймаг куы зона уыцы къӕпхӕнтӕ, уӕд, уӕд ын алцыдӕр уайы рӕсугъд. Ермӕнӕ дӕ фӕндаджы, дӕ сӕйраг дӕсныйады фӕндаджы райдиан, уӕд ма ӕрыгон лӕппу уыдтӕ, уӕд царды ахӕм сусӕгдзинӕдтӕ дӕр афтӕ хорз нӕма зыдтай, ӕмӕ Иосы фӕндаг та дын ӕнцон нӕ уыд, нӕ? Медицинон институты тынг зын ахуыргӕнӕн у. Стӕй уырдӕм бахауын, уӕддӕр ӕмӕ абон дӕр ӕнцон нӕу. Дыууӕ азы дӕргъы мӕ бон бахауын нӕ уыд, ӕртыккаг хатт ӕм бахаудтӕн, фӕлӕ тынг бауарзтон, мӕ цыфӕнды хъуыддаг дӕр адӕймаг куы уарза, уӕд йӕ зындзинӕдтӕ афтӕ зын нӕ вӕййынц. Институт куы фӕдӕ, уӕд нӕ республикӕйы травматологийы бындурӕвӕрӕг зӕгъӕм нӕ Дзахты Сослан. Захаты. Захаты нӕ, растдӕр Захаты у нӕ. Захаты Сослан уӕд йӕ ном тынг хъуыстгонд уыд ӕмӕ уӕд ды хиуӕй зонгӕйӕ бацыдтӕм ӕмӕ ординатурӕ уымӕ фӕдӕ нӕ? Афтӕ зӕгъӕн Сослан тыххӕй мӕ бон у тынг бирӕ дзурын. Куыд мӕ фыд, афтӕ мын уыди. Мӕ цӕгдӕр у Ирыстон травматологийы бындурӕвӕрӕг. Уый дын травматологийы кафедрӕ. Уый дын санаторий Юность, сывӕллӕтты кӕм дзӕбӕх кӕнынц, сӕ астӕуыстӕгтӕ. Маркусӕй уынджы травматологон хайад. Ӕрыдоны межрайонный отделение чи хуыйны, фондз районы ххуыс кӕнынц. бӕллӕхты къахы сӕстетӕм чи бахауд, уыдонӕн. Мӕздӕджы травматологийы отделение, уыдон иууылдӕр сарӕзта Дзӕхаты Сослан Давиды фырт. Ӕмӕ мын уыцы уарзондзинад, уыцы травматологимӕ уымӕ гӕсгӕ бауарзтон. Куыд райдыдта, уый дӕр радзурдзынӕн. Йӕ лекцийы бадтӕн ӕмӕ иууылдӕр фыстой конспекттӕ. Ӕз та ӕнцад кӕсын. Мӕ мӕм фӕкомкоммӕ и, фӕлӕ мӕ дам ма сыст, ма сыстадтӕн. Дӕ мыггаг куыд у, мӕ зӕгъын, Кудзаты Хъазбег. Фысгӕ цӕуыннӕ кӕныс? Мӕ зӕгъын, ӕз лекцитӕ нӕ фӕфыссын. Цӕуыннӕ фӕфыссыс? Бахъуыды сӕ кӕнын. Герман ӕз абон цыдӕриддӕр дзырдтон, уыдон бахъуыды кодтай ӕмӕ зӕгъын, о, иннӕ лекцийы дӕ бафӕрсдзынӕн. Иу ӕртӕ боны рацыд, ног та иннӕ лекци, ӕмӕ лекци райдыдта уымӕй. Кудзайы фырт сыстма, ӕмӕ сыстадтӕн. Бахъуыды дӕ кодта. Мӕм гӕххӕттытӕ, карточкӕтӕ ӕмӕ цыдӕриддӕр дзырдта, уыдонӕй мӕ фарста ӕмӕ йын рӕвдз-рӕвдз дзуапп лӕвӕрдтон. Мӕ дисы бацыд, мӕ мын афтӕ. Официально дын бар дӕттын, цӕмӕй ма фыссай, зӕгъгӕ, лекцитӕ. Стӕй мӕм обход кодта отделенийы. Ӕмӕ ӕз фӕндзӕм курсы ахуыр кодтон, фӕлӕ ӕхсӕзӕм курсы чи ахуыр кодта, уыцы группӕимӕ обход кодта ӕмӕ иу студент зӕгъы, мӕнӕ ацы рынчынӕн йӕ стӕг, мӕнӕ ам цы стӕг и, уый асасти, ладевидная кость. Мадам мӕ равдис. Мӕн рентген йӕ бон нӕ уыди равдисын. Иннӕйы бафарста, аннӕйы бафарста, ӕмӕ группӕйы иу дӕр нӕ зыдта, кӕцы стӕг у, ам асты стӕджы и. Стӕй ӕз дуары раз лӕууынмӕ рацыдтӕн ардӕм. Где ладевидная кость? Мӕ бацамыдтон, мӕ латинагау загътон. Ай та мӕ асты стӕджы дӕр латинагау рӕвдз-рӕвдз загътон. Уый фӕстӕ мӕм бадзырдта кабинетмӕ, ӕвӕццӕгӕн, къух сахуыр кодта, хорз, мӕ мын къахы скелет йӕ стъолыл адон дӕр ма радзур. Мӕ йын сӕ уайтагъд радзырдтон, мӕ никуыдӕм ма федтон, афтӕ хорз анатоми чи зоны. Мӕ мын наукон темӕ радта, мӕнӕ ацы стӕджы сӕстытӕ мӕ почти диссертаци конд мын уыди ӕхсӕзӕм курсмӕ. Стӕй ма афтӕ дӕ царды дын афтӕ зӕгъӕн ис стыр ӕххуыс мӕнӕ куыд наставник нӕ уырыссаг ныхас ис, уый та уыд иннӕ ахӕм стыр лӕг, уый профессор Елизаровна. Курганмӕ йӕм ацыдтӕ? Германа скъолайы куыд вӕййы, первый учитель, фыццаг ахуыргӕнӕг, уый уыди Дзӕхаты Сослан, фӕлӕ ме цӕг ахуыргӕнӕг, ӕнӕхъӕн дунейы хъуыстгонд чи уыди, уый уыди Елизаров Гаврил Абрамович. Суанг ма хӕр дӕр ӕнӕхъӕн дунейы 88 паддзахадты ис ассоциацитӕ, Елизаровы методы ассоциацитӕ. 88 паддзахады. Ӕмӕ Елизаровӕн йӕ гуырӕн бон куы вӕййы, мӕнӕ июны мӕй, уӕд ӕрӕмбырд вӕййынц Курганы, ӕмӕ уыцы Международный конгресс, ӕппӕтдунеон конгресс хуыйны Елизаровские чтения. Малчи равдисы йе нтыстдзинӕдтӕ Елизаровы методмӕ гӕсгӕ. Ерма ды та йемӕ дӕр зонгӕ дӕр уыдтӕ, стӕй ма дӕ чиныгӕн дӕр ма дын рецензи ныффыста, нӕ ӕви? Цыппар азы иумӕ фӕкуыстам, диссертаци ныффыстон, чиныг дӕр ма ныффыстон. Мӕн бирӕ уарзта, фӕлӕ цӕмӕй иу къухвӕрдмӕ йӕм бахауай, уый тыххӕй иумӕ йӕ фӕстӕ... Тӕрсгӕ дзы кодтой, нӕ йе мкуыстытӕ? Ӕз дзы ницӕмӕй тарстӕн, уымӕн ӕмӕ ӕз хорз зыдтон мӕ куыст, фӕлӕ дзы бирӕтӕ тарстысты. Мӕ ӕцӕг хицауӕй хъуамӕ тӕрсгӕ кӕной. Ӕвзӕр чи кусы, уый хъуамӕ ӕфсӕрмыгӕнӕн чи нӕ зоны, уый хъуамӕ тӕрсгӕ кӕна. Уый дӕр афтӕ у. Хер нӕ ныхас дӕ ахуыргӕнджыты тыххӕй дӕр уыд, стӕй ма мӕнӕ дӕхи тыххӕй дӕр дзырдтам, дӕ куысты тыххӕй. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, дӕ зарӕгмӕ сердце хирурга куы байхъусай, уӕд. цӕстытыл афтӕ ауайынц хиосы уӕззау куысты моменттӕ нӕ. Ӕмӕ ӕз хиосы зарӕгмӕ куы байхъусын Хъазбег, уӕд ӕз ӕй бамбарын, уый куыд зын куыст у, ӕмӕ алкӕй бон нӕу хирург суӕвын, нӕ? Уыцы зарӕг дӕр диссаджы историйы не интернеты мын чидӕр ӕмдзӕвгӕ ӕрбарвыста. Мӕ куы бакастӕн, уын мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыд ӕмӕ Илья Брачикмӕ бадзырдтон, мӕ зӕгъын, Илья, мӕнӕ ацы ӕмдзӕвгӕмӕ музыкӕйыл сывӕр. Стӕй ма йӕ базон, чи йӕ ныффыста. Гӕнӕн нӕй афтӕ, уый дохтыр ма уа, зӕгъгӕ. Ме ссардта. О, уымӕн ӕмӕ уыцы ныхӕстӕ хъуамӕ Хуымӕтӕг поэт сӕ нӕ ныффысдзӕн, нӕ? О, ӕрмӕстдӕр дохтыр. Мӕ ссардта, уый уыди Леонид Путырский, Белоруссийы профессор, онколог, маммолог. Мӕ ныффыста музыкӕ. Зӕрдӕ райсомӕй рисы, нӕ? Уарзы. Уарзы, ӕхсӕвтӕ рисы. О, ӕхсӕвтӕ. Ныр ма ирон ӕвзагмӕ дӕр ратӕлмац кӕнын хъӕуы, дӕр ахъуыды кӕнӕм, нӕ? Еуӕдӕ хъусӕм зарӕг «Сердце хирурга». Диссаджы зарӕг. Говорят, у хирургов иначе Сердце скроено, как монолит. Это так оно чаще плачет, Глубже любит, сильнее болит. Жизнь не лирика, драматурга, И когда тонет лучший друг, То горячее сердце хирурга — Это вечный спасательный друг. А на утро уж вы поверьте, Видя слезы спасенных глаз, У хирурга трепещет сердце, Что звезду в небе чью-то спас. И взирая на звезды мудро, Не погас никакой сателлит. Необъятное сердце хирурга Утром любит, а ночью болит. Скальпель режет, а сердце стонет, Слезы льет от чужой беды И спасает того, кто тонет, Вынося на поверхность воды. А на утро уж вы поверьте, Видя слезы спасенных глаз, У хирурга трепещет сердце, Что звезду в небе чью-то спас. И взирая на звезды мудро, Не погас никакой сателлит. Необъятное сердце хирурга Утром любит, а ночью болит. А на утро уж вы поверьте, Видя слезы спасенных глаз, У хирурга трепещет сердце, Что звезду в небе чью-то спас. И взирая на звезды мудро, Не погас никакой сателлит. Необъятное сердце хирурга Утром любит, а ночью болит. Говорят, у хирургов иначе Сердце скроено, как монолит. Это так оно чаще плачет, Глубже любит, сильнее болит. Хъазбег, ер лӕг зындгонд куы вӕййы, уӕд афтӕ вӕййы, ӕмӕ мӕнӕ сатирикон театртӕ, уыдон дӕр иу ран нӕ фӕлӕууынц, уыдон дӕр уайтагъд ахӕм сурӕттӕ сӕхимӕ райсынц. Мах ӕй зонӕм, фӕсивӕдон театр Амыран диссаджы сурӕттӕ сарӕзтой. Уый уыди иу 15 азы размӕ. О, Рустам мӕм йӕхӕдӕг ӕрбадзырдта, мадам, кӕд гӕнӕн и, мӕнӕ дӕ зарӕг айхъуыст, иу мӕ фыццаг зарӕг уыди Небо Кавказа, зӕгъгӕ. Мадам дыл пароди куы скӕниккам, мӕ зӕгъын, ӕз разы дӕн ӕцӕг, цӕмӕй рынчынтыл ма худат, ну, цӕмӕй сӕ ма бафхӕрат. Мӕ мын ӕй равдыстой, мӕ сразы дӕн, мӕхӕдӕг дӕр ма сын фонограммӕ радтон, гыццылӕй фӕтагъддӕр кодтой, стӕй Рустам мӕ мӕ сӕрыхъуынты конд куыд у, ахӕм парик скодта, рихитӕ баныхӕста. Мӕ иу концерты мӕм концерт фыццаг хатт сын куы ӕвдыстой, уӕд мӕм Кокойты Алла ӕрбадзырдта. Знон, дам, ахӕм диссаг федтон, мӕнӕ, дам, дӕ халмӕ дих, мӕ, дам, абон дӕр уыдзӕн, мӕнӕ фыццаг хай райдыдта, мӕ, дам, антракты фӕстӕ дӕу вдисдзӕн. Стӕй уже мӕхи ӕрфистӕг кодтон, мӕ Тагъд мӕ дзаумӕттӕ аивтон. Мӕ ирон театры фӕкуысидӕн. Мӕ дын кӕсынмӕ уӕртӕ рацӕуын. Тынг дзӕбӕх ӕй скодта. Тынг дзӕбӕх. Стӕй уӕд кулисӕты чъылдыммӕ куы бацыдтӕн, уӕд дын Дудиаты Валодя афтӕ. Уый та амонӕг уыд нӕ концерт. О, дардӕй йӕ куы федта, уӕд кӕмӕндӕр дзуры, Казбек там рынчын фӕци, цыдӕр гыццыл дам ныййы. Нӕ йӕ раиртӕста, ӕз нӕ дӕн уый. Нӕ йӕ раиртӕста. О. Кӕмӕн ӕнтысы, загъта Николай. Фӕлӕ нӕм ис диссаджы дохтыр, йӕ мыггаг дохтыр Гудзаев. Там, где полная станция, где санаторий Осетия, где ржавеет канатка, дом красивый стоит. С клиники доктора песня звучит, поющий доктор чудеса творит. Поющий доктор в глазах моих, поющий доктор в ушах моих, поющий доктор в душе моей, сделай детали покрасивей. Ма сын уый фӕстӕ дӕ дарӕстӕй дӕр цыдӕртӕ балӕвар О, кодтай. стӕй ирон театры дӕр арӕх вӕййы Габуты Жанна дӕр йӕ спектаклы радзуры, мӕнӕ мӕ фындз Казбек ма скӕндзынӕн, зӕгъгӕ. Хӕдзардӕм балкъонӕй фидауы. Дӕ царды дын цы ххуыс кӕны, уый у юмор, зӕгъгӕ, зӕгъӕм, нӕ? Ды дӕхӕдӕг ахӕм хъазгӕ, худгӕ ныхас уарзыс, стӕй ахӕм цыргъзондтӕ, ӕмӕ иунӕг ран дӕр ӕз нӕма федтон, ӕмӕ ды кӕм вӕййыс, уым адӕм мӕнӕ ма бахудой, зӕгъгӕ. Мӕ сын иомӕй дӕр мӕнмӕ гӕсгӕ се нӕниздзинадыл бафтауыс. Юмор алыхуызон вӕййы. Иуӕй-иутӕ уарзынц искӕуыл фӕхудын. Зондджын адӕймаг арӕхдӕр йӕхиуыл фӕхуды. Ӕмӕ куы худа, уӕд чи хъусы, уый йӕ фембары, ахӕм зӕллаг нӕу ацы лӕг, фӕлӕ йӕ юмор афтӕ у. Юмор хъуамӕ ахӕм ма уа, ӕмӕ искӕй бафхӕрай, зӕгъгӕ. Стӕй юмормӕ гӕсгӕ адӕймагӕн ныффыссӕн и характеристикӕ, куыд у, цавӕр адӕймаг у, йӕ йӕ ахуырдзинад цас бӕрзонд у, ӕвзӕр адӕймаг у ӕви хӕларзӕрдӕ адӕймаг у. Мӕнмӕ гӕсгӕ юмор тынг тынг ахсджиаг миниуӕг у адӕймагӕн. Ермана куы мӕ бадзырдтой, бирӕ хатт йӕ дзырдтон Госӕдамӕ Саллаты, уыдис ыл 114 азы йыл цыди. Йо йӕ паспорт у. О, бӕлвырд уыди, нӕ? 1886 азы гуырд. Стӕй йӕ архивты ссардтон, Гулары райгуырди. Ӕмӕ аргъуаны номхыгъды фыст уыди, кӕд райгуырди, уый. Ӕмӕ цӕй тыххӕй райдыдтон дзурын, йӕ зӕнг саст уыд, йӕ синӕстӕг. Ӕмӕ дзы хъуыди тынг вазыгджын операци. Ӕмӕ адӕймагӕн йӕ зонд йӕхимидӕг куы нал вӕййы, уӕд нӕй гӕнӕн уыцы операци, уымӕн ӕмӕ йӕ перевязкӕ ратоны, схӕф вӕййы ӕмӕ нӕй гӕнӕн йӕ зонд йӕхимӕ куы инфаркты фӕстӕ райсдзынӕн операцимӕ, фӕлӕ маразм кӕй хонынц, мӕ маразм куы райдайы, уӕд адӕймагӕн фыццаджыдӕр йӕ юмор фесӕфы. Мӕ сӕхимӕ куы рбацыдтӕн, уӕд ӕй фӕрсын, Госӕда, цӕуын дӕ фӕнды? Мадам, куы нӕ мӕ фӕнды, дӕу нӕ фӕнды цӕуын, мӕн дӕр фӕнды. Уӕдӕй дарддӕр фӕлварӕн. Уӕдӕ дын зӕгъын, райсом ӕз дӕр ӕмпӕджы гӕлӕбутӕ стӕхын кӕндзынӕн. Уый та мын афтӕ, ста дын дӕ фӕздӕг скалдзынӕн. Мӕ бамбӕрстон ӕй, йӕ юмор йӕ мидӕги рауайдзӕн нын ацы операци хорз рацӕудзӕн. Мӕ куы сывӕрдтон нӕхимӕ больницӕйы, уӕд ӕм райсомӕй бацыдтӕн, мӕ уӕддӕр тарстӕн, уыцы карӕн дунейыл ничи ма скодта, уый уыди дунеон рекорд. Наркоз хъуамӕ скодтаис, нӕ? Астӕуӕй дӕлӕмӕ Рамонаты Ростислав, уый руаджы рауади алцыдӕр. Ӕмӕ йӕм бацыдтӕн райсомӕй, тарстӕн иу гыццыл, уӕд та нын куы амӕла, Хуыцау бахизӕд, мӕ фӕрсын Госӕда, куыд фынӕй кодтай? Мӕ дам дзӕбӕх. Мӕ зӕгъын, дӕ лӕджы нӕ федтай фыны? О, ма куыд? Нӕ дын зӕгъын ахъӕбыс кодта, никуыдӕм дӕ хуыдта. Мӕ дам, нӕ, цыма дам, мӕнӕ мӕ саст къахыл ӕртӕ чъирийы уыди, ӕртӕ уӕлибӕхы. Уӕдӕ зӕгъын, размӕ. Мӕ тынг рӕсугъд рауади, ӕртыккаг бон йӕ къахыл лӕууыди. Уӕд ӕм фыццаг хатт Малахов ӕрбарвыста съемочный бригада. Уӕд ма куыста «Доброе утро» зӕгъгӕ передачӕй. Ӕндӕр каналы уыди. О, мӕм ацы хатт ӕм куы бахаудтӕн, мӕ йын куы радзырдтон, Ой, дам, ды уыдтӕ мӕ зӕгъын, мӕнӕ, дам, цыма ӕндӕр царды мын уыди уыцы хабар, хъуыды дам ӕй кӕнын. Диссаг. Ӕмӕ ма 8 азы фӕцарди. Мӕ уый фӕстӕ иу кӕрӕдзиимӕ нӕ Алы стӕм мартъи дӕр ӕм цыдтӕн, мӕ-иу куы рбацыдтӕн, уӕд-иу мӕ фарста, куыд стут уӕхимӕ, Бела куыд у, Сослан куыд у, Азӕмӕт куыд у. Стӕй йын интервью куы истой, хицӕуттӕй, дам, кӕй хъуыды кӕныс. Мӕ, дам, фыццаджыдӕр гыццыл куы уыдтӕн, уӕд уыди Николай II. Стӕй уӕд хъуыды кӕн Ленины. Ленинӕй 16 азы кӕстӕр йеддӕмӕ нӕ уыд. Мӕ сӕ ранымадта Ленин, Сталин, Хрущев, се ппӕты дӕр ранымад, суанг Путины онг. Стӕй йыл уӕд 120 куы сыххӕст, уӕд ахауд ӕмӕ йӕ фӕрск асаст. Мӕ мӕм йӕ чызг дзуры, йӕ чызгыл дӕр 90 азӕй фылдӕр цыд. Казбек, бахатыр, ацы зӕронд гаццайӕ мӕ бон нал у. Мӕ зӕгъын, Хуыцау зӕгъӕд, ды дӕр 120 леттыл куы сыххӕст, ды дӕр ахӕм куыд уай. Ӕмӕ уӕд Уӕд фыццаг хатт куы амарди 122 года, уӕд фыццаг хатт зианы митингы дзырдтон. Ты дзырдтай? О, йӕ хӕрӕфырт, ме рдхорд у. Мӕ сӕ хӕрзаг фӕхудын кодтай. Золойты Хъазыбег. Мӕ рӕзтӕн хӕрун зӕгъын, зӕгъон, арфӕ уын кӕнын, алчидӕр уыйбӕрц фӕцӕрӕд ӕмӕ йӕ чызджытӕн арфӕ ракодтон, куыд ӕм кастысты. Герма, ахӕм уый тӕккӕ хистӕр нӕ дӕ пациенттӕ куыд фӕзӕгъынц, тӕккӕ кӕстӕр та ууыл та цалдӕр боны 12 боны, уый та куыд Куы йӕ истой йӕ мады гуыбынӕй, уӕд ын йӕ син асастой. Ахӕм ӕртӕст уыди йӕ саст, мӕ йын ӕнӕкӕнгӕ нӕ уыд. Мӕ уый та не ннӕ анестезиолог Уыцы гыццыл мурмӕ та куыд ӕвнӕлдта. Биченты Роланд, уый йын радта наркоз, мӕ йын скодта, мӕ ӕртӕ къуырийы фӕстӕ спица систон, мӕ стӕй йӕ йӕ мад дыууӕ азы фӕстӕ ӕрбакодта, ӕнӕкъуылыхӕй цыди гыццыл чызг. Цы хсызгон вӕййы, нӕ, ахӕм ахӕм моменттӕ. Уый фӕстӕ дӕ рынчынтӕ куы сдзӕбӕх вӕййынц, нӕ? Уый тынг бирӕ тых дӕтты дохтырӕн, алы дохтырӕн. Уӕлдайдӕр сывӕллӕттӕ, нӕ? Сывӕллӕттӕ рынчын куы вӕййынц, уӕд мад ӕмӕ фыдмӕ цӕрын дӕр нал фӕцӕуы. Нӕ рынчынтӕй фылдӕр ӕмбис сывӕллӕттӕ сты. Алы равдысты дӕр дын фӕарфӕ кӕнынц, уый тыххӕй, ӕмӕ дын мах дӕр уӕлдай арфӕ кӕнӕм уый тыххӕй. Мӕнмӕ гӕсгӕ та, мӕнӕ чи сдзӕбӕх вӕййы, нӕ, дӕумӕ дӕ къухтыл чи рацӕуы, уыдон дын дӕттынц тых. Кӕдон дын Хуыцауӕй курынц дӕхицӕн дӕр ӕнӕниздзинад, цӕмӕй дӕ хъуыддӕгтӕ рӕстмӕ уой ӕмӕ уый у царды сӕйрагдӕр хъуыддаг. Адӕм куы кувой, бирӕ адӕм, уӕд уыцы куывдтӕ Хуыцаумӕ хъуысынц мӕ ӕххуыс кӕнынц. Бузныг дын зӕгъӕм ӕмӕ хъусӕм та зарӕгмӕ. Хохы фахсыл тулгӕ дуртӕ, тулгӕ дуртӕ, эй. Мӕнӕн мӕ худгӕ хур дӕ, худгӕ хур дӕ, эй. Цъити дон дам цӕй цӕрдӕг уайы, цӕй цӕрдӕг уайы, эй. Иудадзыг дӕ мӕ зӕрдӕ райы, мӕ зӕрдӕ райы, эй. Хордзены мын хъусгӕ дуртӕ, хъусгӕ дуртӕ, эй. Ды мӕнӕн мӕ урс бӕдул дӕ, урс бӕдул дӕ, эй. Цъити дон дам цӕй цӕрдӕг уайы, цӕй цӕрдӕг уайы, эй. Иудадзыг дӕ мӕ зӕрдӕ райы, мӕ зӕрдӕ райы, эй. Уый мыдынау царвы къус у, царвы къус у, эй. Ӕгас мӕнӕн арвы рухс у, арвы рухс у, эй. Цъити дон дам цӕй цӕрдӕг уайы, цӕй цӕрдӕг уайы, эй. Иудадзыг дӕ мӕ зӕрдӕ райы, мӕ зӕрдӕ райы, эй. Хъӕумӕ фӕндаг пыхсы фӕзылд, пыхсы фӕзылд, эй. Мӕнӕн мӕ ныфсы мӕсыг, ныфсы мӕсыг, эй. Цъити дон дам цӕй цӕрдӕг уайы, цӕй цӕрдӕг уайы, эй. Иудадзыг дӕ мӕ зӕрдӕ райы, мӕ зӕрдӕ райы, эй. Цъити дон дам цӕй цӕрдӕг уайы, цӕй цӕрдӕг уайы, эй. Иудадзыг дӕ мӕ зӕрдӕ райы, мӕ зӕрдӕ райы, эй. Мӕ зӕрдӕ райы, эй. Мӕ зӕрдӕ райы, эй. Зындгонд артисты, афтӕ курдиатджын артисты социалон хызты куы фенынц, уӕд фӕзӕгъынц, ай Малаховмӕ ӕрвитын хъӕуы, зӕгъгӕ, Малаховы равдыстмӕ. Мӕ афтӕ рауад ӕмӕ ды дӕр Хёсы равдысты бахаудтӕн. Бахаудтӕн ӕмӕ салам радта Ирыстонӕн ӕмӕ ирон адӕмӕн. Сеньорита, я влюблен. Сеньорита, я влюблен. Увезу вас в дальний край, в шалаше мне с вами рай. Только жальтесь надо мной, станьте вы моей женой. Сеньорита, я влюблен. Сеньорита, я влюблен. Увезу вас в дальний край, в шалаше мне с вами рай. Только жальтесь надо мной, станьте вы моей женой. Уый, уый дӕр тынг диссаджы истори у. Иу изӕр хуыцаубон уыд, ӕмӕ мын мӕ хӕлар Стас Садальский фыссы, бахатыр мын кӕ, ну, уырыссагау прощенное воскресенье. Мӕ мын зӕгъын, ды дӕр бахатыр кӕ, фӕлӕ мӕ зӕгъын фыццаг каналмӕ ӕрбахуыдтой. Мадам, уый тынг диссаг у, ацу ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ зӕгъын амонӕг у Николай Цискоридзе, мадам, мах кӕрӕдзийӕн ӕудхӕссӕг уынӕм, зӕгъгӕ. Ӕмӕ 10 минуты фӕстӕ мӕм ӕрбадзырдта иу чызг Мӕскуыйӕ, ӕз, дам, Малаховы хӕдивӕг дӕн. Садальский бадзырдта Малаховмӕ, рӕвдз ӕрбахонай, кӕннод дӕ фыццаг каналмӕ ацӕудзӕн. Ӕмӕ мӕ ахуыдтой махмӕ, дам, тынг диссаг касти, мӕнӕ уыцы чызг Таджикистанӕй Мавлуда чи у, йӕ цыппӕртыл чи, чи цыди, йӕ къухтыл дӕр къалостӕ уыд, афтӕмӕй. Мадам, куыдӕй, кӕми, куыд у йӕ уавӕр абон? Мӕ зӕгъын, ахӕм цыдӕр дард хъӕуы цӕры, мӕ зӕгъын, телефонтӕ дӕр сӕм нӕй, мӕгуыр цард кӕнынц, сӕ цот иууылдӕр сты рынчынтӕ, уымӕн ӕмӕ йӕ мады мӕ йӕ фыд ӕмхӕрӕфырттӕ, уыдон сӕхиуӕтты нӕ фӕкурынц, мӕ сӕ цот иууылдӕр рынчын уыдысты. Мӕ дын Малахов хӕдивӕг афтӕ, мах, дам, кӕрдӕджы мидӕг судзин дӕр ссардзыстӕм. Мадам, мах ӕй ссардтам съемочный группа арвыстам уырдӕм. Ӕрдӕумӕ куы уыди Хъазбег, уӕд рацыд иу цалдӕр азы, нӕ? Уӕд ма гыццыл дӕр уыди, нӕ уыцы чызг? Фондз азы рацыд. Фондз азы рацыд ӕмӕ... Ахӕм дис кодтон, сӕхи сӕ хӕдзар сын ссардтой, интервью сӕ райстой. О, рӕсугъд сюжет. Мӕ Андрейӕн зӕгъын, мӕнӕ диссаг, мӕ зӕрдӕ зӕгъын сунгӕг и, ӕмӕ дам, ам и, ам. Ӕмӕ уӕртӕ рацӕуы. О, цы куыдтытӕ фӕкодтай. мӕхӕдӕг. Федтам дӕ. Давай обниматься. Ма мын Фатима Сабанты афтӕ дзырдта, уый, дам, тынг зынаргъ эмоцитӕ сты. Уымӕн ӕмӕ афтӕ загъта Малахов, иу ӕртӕ сахат цӕттӕ кодтам съемкӕтӕм. Не дай бог кто-нибудь скажет Кудзаеву, что она здесь. Это сюрприз. Мӕ нӕ зыдтон ӕндӕр. Уыцы передачӕйы фӕстӕ уӕдӕй Гермӕ цыдӕриддӕр ахӕм рынчынтӕй Уӕрӕсейы астӕуккаг Азийы иууылдӕр Цӕуынц, ме ккой абадтысты. Ой, уый тынг зын у ахӕм рынчынтӕм Зын у, тынг уӕззау рынчынтӕ сты. Стӕй сын операцитӕ кӕнӕм нӕхи хардзӕй, уыдонӕй нӕ бон нӕу ӕхца ис. О, уый дӕр. Стӕй там же Колым Калым надо платить. Мӕ мӕгуыр цард куы кӕной, уӕд фӕлтау цӕмӕй ӕндӕр хӕдза, ӕндӕр мыггагмӕ ма фидӕм ӕхца, уӕд мыггаджы мидӕг баззайы уыцы фӕрӕзтӕ. Хуыцау фылдӕр зонд раттӕд уыдонӕн дӕр. Хъазбег, ер мӕнӕн та мӕнӕ ӕрӕджы мӕ зӕрдӕмӕ ма фӕцыд ӕмӕ Богомолов Ёз проект куы скодта ӕнӕхъӕн Уӕрӕсейыл нӕ, уый тыххӕй мӕнӕ чысыл сюжет бацӕттӕ кодтам, ӕмӕ ёз сюжетмӕ бакӕсӕм, фӕстӕ та нӕ ныхас дарддӕр кӕндзыстӕм. 2002 ӕртыккӕгӕм азы Константин Богомоловы разамындӕй Уӕрӕсейы уыдис конкурс «Бӕстӕйы хъӕлӕстӕ», зӕгъгӕ. 340 архайӕгӕй жюрийы уӕнгтӕ равзӕрстой 12 адӕймаджы алыхуызон дӕсныйӕдтимӕ. Чи дохтыр уыд, чи машинист, чи ахуыргӕнӕг, чи ахуыргонд ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Конкурсы фӕстӕ уыдонӕй се ппӕтыл дӕр сӕвӕрдтой моноспектакльтӕ зындгонд артисттимӕ. Алкӕуыл дӕр дзы куыстой профессионалон режиссертӕ ӕмӕ драматургтӕ. Адӕмы рӕгъмӕ та сӕ рахастой Уӕрӕсейы равдыстыты центры. Ӕмӕ уыцы 12 спектаклӕй Иу уыд не мзӕххон Кудзаты Хъазыбегыл. Сфӕлдыстадон къорды дисы бафтыдта дохтыры стыр фӕллой, цас зын операцитӕ скодта, уый, суанг ма ноггуырдтӕ ӕмӕ тынг ацӕргӕ адӕмӕн. Уӕдӕ та ахӕм дӕр Кудзаты Хъазбег Ёсы 12 адӕймагимӕ, нӕ? Цӕмӕндӕр дохтыры профессимӕ мӕн равзӕрстой. Ӕмӕ мӕм ӕрбарвыста цыппар адӕймаджы режиссер, драматург, къамисӕг, стӕй видеограф, стӕй ма художник по костюмам. Цыппар боны фӕцардысты Дзӕуджыхъӕуы. Цыппар боны райсомӕй изӕрмӕ мын интервьютӕ кодтой мӕ райгуырдӕй абоны онг цы хабӕрттӕ цыди мӕ царды мидӕг, стӕй мын уӕд. Костюмтӕ нӕхимӕ ӕрбацыдысты, Бела сын ӕрвдыста, цыдӕриддӕр мӕм дарӕсӕй. Стӕй уӕд студийы мын мӕ къамтӕ фӕистой ӕмӕ мын загътой, чи, чи хъаздзӕн дӕ роль, уый бӕрӕг нӕма, сценарий ныффыстой. Режиссер уыди Меньшовайы лӕппу. Ӕмӕ Бирӕ рӕстӕг нӕ зыдтон, чи хъаздзӕн мӕ роль. Стӕй ма мӕ дӕр барвыстой йӕ къам Уӕрӕсейы сгуыхт артист Игорь Меркурбанов. Йӕ къам ын федтон ӕмӕ мӕ хӕлармӕ арвыстон Стас Садальскимӕ. Мӕ зӕгъын, мӕнӕ хъаздзӕн мӕ роль. Мӕ фыссы Какой-то он хмурый тип, и, по-моему, с юмором не очень. Фӕлӕ премьерӕ йӕхӕдӕг уыди, фыццаг ряды бадти Устюгов, стӕй Салбиты Акимимӕ ӕртӕ бадтысты. Мӕ куы федта уыцы спектакль, ӕмӕ ӕз ӕрбацыдтӕн уырдӕм, ӕмӕ мӕ сценӕмӕ ракодта Игорь, мӕ иумӕ лӕууӕм. Мӕ цыдӕр ныхӕстӕ ракодтон, стӕй зӕгъын, мӕ бон нӕу микрофон куы нӕ радтон Стас Садальскимӕ, уымӕн мӕ у заслуженный артист не России, а РСФСР, уый уӕлдай бӕрзонддӕр у. Мӕ ма зӕгъын, дыууӕ ныхасы зӕгъ, уый райста мӕ афтӕ. Игорь не ожидал, гениально сыграл, зӕгъгӕ, диссаджы ныхӕстӕ фӕкодта. Ӕмӕ ӕвдыстой ВДНХ-йы дыууӕ хатты, стӕй уӕд цалдӕр театры Мӕскуыйы, стӕй Мӕскуыйы областы, фӕлӕ цӕмӕндӕр ӕй нӕ уадзынц ардӕм Ирыстонмӕ. Мӕ нӕ зон. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу, уымӕн ӕмӕ уыцы проект у тынг цымыдис. Мӕ Игорь загъта, уӕддӕр дам мах скӕндзыстӕм, цӕмӕй ӕрцӕуӕм Ирыстон. Уый ног фӕрӕзтӕ, нӕ? Мӕнӕ театры дӕр ног фӕрӕзтӕ нӕ фӕзыны. Ӕмӕ ног хуызы рахастой. Уый тынг цымыдис у. Ӕз ма мӕнӕ куыд телеуынынады кусӕг, ӕз ма экран фӕтыхджындӕр кӕнин, фылдӕр ӕрмӕг дзы равдисин. Фӕлӕ йӕхӕдӕг хъуыды та тынг хорз хъуыды у. Мӕ Игорь алы спектаклӕй дӕр фӕстагмӕ адӕм иууылдӕр куыд слӕууынц ӕмӕ лӕугӕйӕ къухӕмдзӕгъд куыд кӕнынц, сӕ цӕссыджытӕ фӕсӕрфынц, уымӕн мӕ афтӕ хорз ахъазыд, стӕй мӕ царды мидӕг ахӕм эпизодтӕ райста, кӕцытӕ зӕрдӕмӕ бахӕццӕ. Кинойы фаг сты, мӕнӕ бирӕ серитӕ кӕм вӕййы, нӕ ахӕм кинойы фаг сты. Хъазбег. Уыдон, мӕнмӕ гӕсгӕ та ма се ппӕт дӕр не сты, се ппӕт хабӕрттӕ, нӕ? Уымӕй ис цы радзура. Алы дохтырмӕ дӕр тынг бирӕ цы радзура, уый ис. Ӕз дыл дис кӕнын. Афтӕмӕй ма зарынӕн дӕр ссарыс рӕстӕг, стӕй мӕнӕ де рдхӕрдтӕй Ирыстоны бирӕ дын сты де рдхӕрдтӕ, ӕмӕ афтӕ вӕййы, ӕмӕ дӕм хонӕг дӕр ӕрвитынц, ӕмӕ иу адӕймаджы дӕр нӕ ныууадзыс. Афтӕ мӕ куы бафӕрсынц, цӕмӕ райдыдтай зарын, уӕд афтӕ фӕзӕгъын, мӕнӕ мӕ куыстимӕ цы уӕззау куыст у, цӕмӕй ма срауон, уый тыххӕй хъӕуы кӕнӕ нынниуын, кӕнӕ нуазын райдайын, кӕнӕ зарын. Уырыссагау афтӕ, чтобы не сойти с ума, надо или завыть, или запить, или запеть. Я выбрал запеть. Фӕлтау заргӕ ӕмӕ та хъусӕм зарӕгмӕ. I wanna call the stars down from the sky. I wanna live a day that never dies. I wanna change the world. Хъазбег, мӕнӕ ныртӕккӕ мах тынг зын рӕстӕг цӕрӕм, нӕ? Фӕзӕгъӕм, хӕст нал и, макуыуал уӕд, зӕгъгӕ, фӕлӕ та цыма нӕ бӕстӕ тынг тӕссаг уавӕры и, нӕ? Нӕ бӕстӕ нӕ, фӕлӕ ӕнӕхъӕн дуне дӕр. Дӕумӕ ис дӕ репертуары ахӕм зарӕг «За веру великая», зӕгъгӕ, нӕ? Хеом Украинӕйы чи вӕййы, ахӕм лӕппу дзы ахъазыд, нӕ? О, уый у йӕ фӕсномыг у хъӕбул, йӕ фыд та Скиф Остатӕй. Ӕмӕ йӕм бадзырдтон хъӕбулмӕ ӕмӕ сӕйраг рол уый ахъазыд, стӕй Калоты Виталикмӕ дӕр бадзырдтон, Уататы Зелиммӕ, стӕй мӕ ахуыргӕнинаг Султанбеков Далер дӕр. Ӕмӕ уӕлдай ӕхсызгон та мын у уым фынджы хистӕрӕн бадти мӕ фыд. Рысхъӕ. О, мӕ фыд. Ой, ой, мӕ радзур, афтӕ дын куы загъта, уый размӕ, зӕгъгӕ, мӕлын, мӕлын, Уый размӕ тынг уӕззау уавӕр уыд, скорая йӕм ӕрбацыд, кислород дӕр ма йын лӕвӕрдтой дыууӕ боны раздӕр. Мӕм куы ныццыдтӕн, уӕд, зӕгъын, райсом клип исдзыстӕм Заманхъулы быдырты, стӕй нын иу хӕдзар радтой, цӕмӕй уым сисӕм. Ӕмӕ зӕгъын, нӕ дӕ фӕнды, цӕттӕ дзурыс, мӕнӕ цы уавӕры дӕн, уый мӕлгӕ куы кӕнын. Стӕй дыккаг бон куы бацыдыстӕм нӕ фынджы стъол, цӕмӕй аласӕм, уым, зӕгъын, фынджы сюжет исдзыстӕм. Даргъ стъол Ӕмӕ мӕн нӕ исут. Мӕ зӕгъын, гайтма дӕ фӕнды цом. Мӕ уым хистӕрӕн сбадын кодтам. Тынг хорз рауад. Фидӕны лӕппутӕ дӕр уым уыдысты, фӕлӕ иууылдӕр се ппӕты дӕр нӕ бахаудысты, нӕ равдыстой бӕлвырд. Фӕлӕ иу хатт дӕр ма Хъазбег мӕн фӕнды, ныртӕккӕ уыцы зарӕгмӕ дӕр бакӕсӕм, фӕлӕ ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ды дӕр зӕгъай дӕ хъуыды хӕсты тыххӕй. Херхёмӕй тӕссагдӕр ма исты? Йӕ фыццаг бонӕй куыддӕр райдыдта, афтӕ мах тынг бирӕ хӕстонтӕн баххуыс кодтам. Иу сӕдӕ операци бӕрц скодтам нӕхи хардзӕй. Уый кой нӕ кӕнын, уымӕн ӕмӕ рӕсугъд нӕу политикӕмӕ хабармӕ гӕсгӕ дӕр. Стӕй мӕмӕ гӕсгӕ хӕстӕй ӕвзӕрдӕр царды ницы, уомӕй буалгъдӕр ницы хабар и. Адӕймаг адӕймагмӕ топпы хӕтӕлӕй куы кӕса, стӕй стӕй уыцы цӕфтӕ бирӕ ӕвзӕрдӕр дзӕбӕх кӕнынц. Адӕймаг йе нӕуынонӕй ахӕм ӕнкъарӕнтимӕ куы фехсы иннӕйы. Стӕй ма сӕ азӕй-азмӕ та уыдон дӕр карздӕр кӕнынц, нӕ? Уыдоныл дӕр хъуыды кӕнынц, куыд тынгдӕр бафхӕрӕм. Мӕнӕ ӕртӕккӕ ардӕм куы цыдтӕн съемкӕтӕм, уӕд иу лӕппу ӕрбацыд, мӕнӕ ацы ран ын пырх, стӕй дзы ӕфсӕйнаджы осколок. Ӕмӕ мемӕ цы дохтыр кусы, Агънаты Артем, уымӕн бабар кодтон, динӕй зӕгъын, сис. Алы бон дӕр нӕм цӕуынц, мӕ сын ӕххуыс кӕнӕм, уӕдӕ куыд. Давай понемногу о самом о главном Забудем тревоги, невзгоды подавно, А в мире мятежном добро не угасло. За эту надежду мы молимся часто. За солнце, за вечное, за веру великое, За наших детей, да за чистое небо и мирное. Куда бы ни шли с тобой, вернуться живыми нам, Чтоб руки друг другу пожав, разойтись по домам. Когда-то над миром раскинется правда, И беды покроют зеленые травы. Сойдут наши дети, как хлеба колосья. Об этом сегодня в молитве мы просим. За солнце, за вечное, за веру великое, за наших детей, да за чистое небо и мирное. Куда бы ни шли с тобой, вернуться живыми нам, Чтоб руки друг другу пожав, разойтись по домам. За солнце, за вечное, за веру великое, за наших детей, да за чистое небо и мирное. Куда бы ни шли с тобой, вернуться живыми нам, Чтоб руки друг другу пожав, разойтись по домам. За солнце, за вечное, за веру великое, за чистое небо и мирное. Хъазбег, дӕ репертуар бонӕй-бонмӕ куыд фӕзӕгъынц, фылдӕрӕй-фылдӕр кӕны, уӕрӕхдӕр кӕны. Демӕ тынг ӕхсызгонӕй бакусынц куыд композитортӕ, афтӕ поэттӕ дӕр. Мӕ репертуары хсай зарӕгӕй фылдӕр и. Цал альбомы фаг сты? Авд ӕвзагыл. Авд ӕвзагыл. Стӕй... Ӕвӕццӕгӕн, уыцы рекордты чиныгмӕ цӕттӕ кӕныс? Мӕхи зарӕггӕнӕгыл нӕ нымайын, уый у хобби. Фӕлӕ бирӕ зарджытӕ сӕрмагонд мӕнӕн фыст ӕрцыдысты. Уый у кӕсӕгӕй Берова, Мадина Берова, стӕй мӕнӕ «Любите родителей», зӕгъгӕ, уый дӕр кӕсӕджы фыст ӕрцыди Анзор Хаупӕй композитор, стӕй йӕ студийы бирӕ зарджытӕ ныффыстон Анзоры студийы. Нӕхиуӕттӕй Кокайты Тотрадз ныффыста ныхӕстӕ мӕнӕ Бӕтӕхъойхъӕуккаг кафт кӕй хонынц, уыцы уыцы музыкӕмӕ ныффыста Тотрадз Кокайты. Адӕмон музыкӕмӕ Тотрадз стӕй ныффыссыны размӕ мӕ фыдӕн загътон, ранымай ма Бӕтӕхъойы хъӕуы йӕ хъӕды бынӕттӕ куыд хонынц, иу дзы цыбыр къуылдым, къӕдзӕхы суадон, мысакайы рагъ мӕм сӕ ныффыста. Ӕмӕ Тотрадзӕн радтон уыцы номхыгъд. Мӕ ма зӕгъын, Тотрадз, адонӕй ма дзы искӕцытӕ спайда кӕ уыцы зарӕджы, цӕмӕй кӕмдӕриддӕр уа Бӕтӕхъойы хъӕуӕй рацӕугӕ адӕймаг фӕсарӕнты, Мӕскуыйы, уӕд ын тынг ӕхсызгон уыдзӕн, ой, ӕрмӕстдӕр Бӕтӕхъойы хъӕуы цӕрджытӕ, ӕрмӕстдӕр уыдон зонынц уыцы бынӕттӕ. Ӕмӕ ӕмӕ ныффыста ныхӕстӕ, стӕй ма зонынц, цӕмӕн хуыйны уыцы цагъд Бӕтӕхъойы хъӕуккаг кафт. Фӕндзай азы размӕ Булат, Гӕздӕнты Булат ӕмӕ Уататы Бибо уыдысты куывды Хуымӕллӕджы. Цыдӕр хъазт дзы уыд. Мӕ иу сылгоймаг цагъта, мӕ уыцы цагъдмӕ кафыдысты хонгӕ кафт. Мӕ Бибойӕн ахӕм тынг фӕцыди, фыццаг хатт фехъуыста уыцы цагъд, ахӕм рӕсугъд цагъд у. Ӕмӕ йӕм бацыди, мӕ, дам, цы хуыйны ацы цагъд, мӕ, дам, ын нӕй ном. Уӕдӕ, дам, Бӕтӕхъойхъӕуккаг кафт. Уый мын Булат радзырдта. Иу зарӕг мын балӕвар кодта Лали Хадонова, хуыйны «Отчий дом». Федор ныййарджытимӕ О, «Отчий дом» ныффыста йӕ Кикабидзейӕн. Фӕлӕ Уӕрӕсейы тыххӕй фыдкой ракодта ӕмӕ йӕм фӕхъыги. Лали йӕхӕдӕг, о, Лали йӕхӕдӕг у гуырдзиаг, Бенианидзе. Ӕмӕ мын загъта, дӕуӕн ӕй дӕттын ацы зарӕг, зӕгъгӕ. Стӕй Гаглойты Индирӕ дӕр мын ныффыста зарӕг Атайын, зӕгъгӕ, Атайын дӕ иу бакастӕй. Ӕмӕ та хъусӕм зарӕгмӕ. Урссӕр хӕхтӕй цъити дӕттӕ быдырмӕ фынкалгӕ уайынц. Терчы былгӕрон нӕ разы махӕн фырцинӕй ӕртафынц. Атайын дӕ иу фӕкастӕй уӕрвон дӕ мидбылхудт. Байгом ын кодтай дӕ зӕрдӕ радтон дын ӕз уд. Атайын дӕ иу фӕкастӕй уӕрвон дӕ мидбылхудт. Байгом ын кодтай дӕ зӕрдӕ радтон дын ӕз уд. Атахт урс цӕргӕс уӕлӕрвтыл, ӕз мӕ фыны уый ӕрцахстон. О рӕсугъд цӕргӕ цӕрӕнбон, дӕумӕ иу арфы хастон. Атайын дӕ иу фӕкастӕй уӕрвон дӕ мидбылхудт. Байгом ын кодтай дӕ зӕрдӕ, радтон дын ӕз дӕр мӕ уд. Атайын дӕ иу фӕкастӕй уӕрвон дӕ мидбылхудт. Байгом ын кодтай дӕ зӕрдӕ, радтон дын ӕз дӕр мӕ уд. Хуры тынтыл ыз кӕддӕрау ног бӕгъӕввадӕй ызгъорын. О мӕ иунӕг дӕу ысхъавгӕ, амондмӕ мӕ фӕдыл хонын. Атайын дӕ иу фӕкастӕй уӕрвон дӕ мидбылхудт. Байгом ын кодтай дӕ зӕрдӕ, радтон дын ӕз дӕр мӕ уд. Атайын дӕ иу фӕкастӕй уӕрвон дӕ мидбылхудт. Байгом ын кодтай дӕ зӕрдӕ, радтон дын ӕз дӕр мӕ уд. Раздӕрау мӕ риуы зӕрдӕ судзы фыруарзӕй ныр дӕр. Цасфӕнды куы цӕуой азтӕ, зардзынӕн дӕуыл уӕддӕр. Атайын дӕ иу фӕкастӕй, уарзон дӕ мидбылхудт. Байгом ын кодтай дӕ зӕрдӕ, радтон дын ӕз дӕр мӕ уд. Атайын дӕ иу фӕкастӕй, уарзон дӕ мидбылхудт. Байгом ын кодтай дӕ зӕрдӕ, радтон дын ӕз дӕр мӕ уд. Бирӕ поэттӕ мӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц ӕмӕ сын сӕ зарджытӕ зарын. Ӕрмӕнӕ молитва чи хуины, уыцы зарӕг та зарыди Игорь Наджиев. Мӕ зӕрдӕмӕ тынг фӕцыди. Иу интернеты уыди конкурс, мӕ ӕз рацыдтӕн зарӕгимӕ «Отчий дом», уый та молитвӕимӕ. Мӕ бирӕ архайджытӕ дзы уыд, фӕлӕ фӕстагмӕ дыууӕйӕ рацыдыстӕм финалмӕ. Ӕмӕ мӕ зарӕг рамбылдта. Фӕлӕ йын куы байхъуыстон йӕ зарӕгмӕ, уӕд мӕм ахӕм тынг мӕ бафӕндыд азарын. Мӕ зӕгъын, кӕм ссарон, цӕмӕй аранжировкӕ никуы уыди интернеты. Ӕрдӕр куы ныффыссай Игорь Наджиев молитва, уӕддӕр нӕй. Мӕ уӕд Феликсмӕ бадзырдтон, мӕ уӕд Испанийы уыд. Мӕ зӕгъын, кӕд гӕнӕн и, Игорь зоныс Наджиевмӕ, дам, мах ӕрдхӕрдтӕ куы стӕм. Мӕ ма зӕгъын, зӕгъ, уыцы аранжировкӕ мын куы раттид. Мӕ дам ӕм ӕртӕккӕ бадзурдзынӕн. Мӕ мын ӕй ӕрбарвыста Игорь. Мӕ... Афтӕмӕй дӕ репертуары ис зарӕг, тынг рӕсугъд зарӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ, молитва. Мӕ хёмӕ дӕр байхъусӕм адӕнӕ. Догорает свеча, и огонь топит воск, Светил лик на старинной иконе. Все пустые дела, мишура, внешний лоск, Все в земном исчезает в поклоне. Простота и величие святого креста, Сердце чистое, помыслы светлые, Обращаясь к Спасителю, шепчут уста: Укажи, научи, посоветуй. Пусть всегда на земле расцветают цветы, Пусть в сердцах будут мир и согласие. Пусть всегда помнят люди, что ты подарил нам любовь, свою радость и счастье. Надо только любить всех, кто рядом с тобой, верить в правду и промысел Божий. Надо только суметь, надо только понять, добрым быть это вовсе не сложно. Ты, кто вел за собою и верил в людей, все прощая с улыбкою мудрой, кто боролся со злом добротою своей, убеждая нас, это нетрудно. Научи нас, Спаситель, с дороги Твоей не свернуть, не споткнуться о камень. Помоги нам прозреть, видеть в людях людей, подскажи, как остаться нам нами. Пусть всегда на земле расцветают цветы, Пусть в сердцах будут мир и согласие. Пусть всегда помнят люди, что ты подарил нам любовь, свою радость и счастье. Надо только любить всех, кто рядом с тобой, верить в правду и промысел Божий. Надо только суметь, надо только понять, добрым быть это вовсе не сложно. Чтобы помнить средь зла о твоей доброте, по тебе свои жизни сверяя. Защити нас, своих неразумных детей, от того, что творим мы, не зная. Пусть всегда на земле расцветают цветы, пусть в сердцах будут мир и согласие. Пусть всегда помнят люди, что ты подарил нам любовь, свою радость и счастье. Пусть всегда на земле расцветают цветы, пусть в сердцах будут мир и согласие. Пусть всегда помнят люди, что ты подарил нам любовь, свою радость и счастье. Надо только любить всех, кто рядом с тобой, верить в правду и промысел Божий. Надо только суметь, надо только понять, добрым быть это вовсе не сложно. Бӕрӕзгаты Темырболаты чызг Беллӕ йӕ фыццаг фендӕй фӕстӕмӕ уарзондзинады фӕлмӕн ахстон скодта Кудзаты Хъазыбеджы зӕрдӕйы. Йӕхицӕн дзы загъта цардӕмбал ӕмӕ сӕ цардӕн ӕрӕвӕрдтой хорз бындур. Артау мысудзы мӕ риу, уарзондзинад. Цӕй-ма ыскӕнӕм мах иу намондзинад. О, сагъӕссаг фӕци мӕ сӕр, цӕмӕн дыл фембӕлдтӕн ӕз, цӕмӕн? Цӕй-ма кӕнгӕ фӕзын, асур мын тагъд мӕ зын. Цӕй-ма кӕнгӕ фӕзын, асур мын тагъд мӕ зын. Хурау мӕм бахудт, ракӕс мӕм сау рӕсугъд, амонды хос дын фӕуон. Мӕ урс базыр бӕлон, амонды хос дын фӕуон, мӕ урс базыр бӕлон. Уарзондзинады тыххӕй ис бирӕ ӕрмӕг нӕ, фӕлӕ ды афтӕ зӕрдӕ бакусыс уыцы зарӕгыл, нӕ, цӕмӕй, цӕмӕй дӕ фехъуса Бела, цӕмӕй йӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа, мӕхи уый бӕрӕг вӕййы. Ирон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ лӕг хъуамӕ ма ппӕла йӕ бинойнагӕй, стӕй ма ӕргом кӕна йӕ уарзондзинад, фӕлӕ ма репертуарӕн сӕ фылдӕр ӕмбис у уыцы адӕймаджы тыххӕй, куыд фӕзӕгъынц, нӕ къӕбӕргӕнӕджы номы тыххӕй. Къӕбӕргӕнӕджы тыххӕй. Бирӕ зарджытӕ йӕ зӕрдӕмӕ цӕуынц, фӕлӕ фылдӕр уарзы мӕнӕ смысловойтӕ кӕй хонӕм. Ды афтӕ иу интервьюйы афтӕ загътай, зӕгъгӕ, ой, Бела, дам, цӕмӕйдӕр ӕппӕла, зӕгъгӕ, уый тыххӕй, дам, цас Ӕппӕлынмӕ чъынды у. Чъынды у. Фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уый, уый раст у. Афтӕ, афтӕ фӕзӕгъы, куыд ӕппӕлон арӕх, уӕд дам дыл базыртӕ ӕрзайдзӕн, ӕмӕ дам атӕхдзынӕ. Уый йӕ зоны, цы кӕны, уый зондджын сылгоймаг бӕрӕг вӕййы. Бакӕсӕм та нӕ иннӕ сюжетмӕ. Поломанные люди, наказанные небом, им счастье всем вернуть бы, эх, дал Господь сил мне бы, чтоб судьбой человека в белом, звездой мира, добра предвестником, в его жилах она кипела, был он Божией любви наместником. От добра ведь добра не требуют, жнет его лишь любовь посеявши. Злом живут они и не ведают, с Богом спорить напрасно осмелившись. Ныййарджытӕ амондджын кӕд вӕййынц, сӕ цот сӕ зӕрдӕйы фӕндиаг куы рауайынц, уӕд. Кудзаты Хъазыбег ӕмӕ Беллӕ сӕ кӕстӕрты рухсӕй сӕхи амондджын хонынц. Дунемӕ сын рантыст дыууӕ лӕппуйы, Сослан ӕмӕ Азӕмӕт. Дыууӕйӕ дӕр медицинон дӕсныйад райстой, фӕлӕ дохтыры фӕндагыл ацыд хистӕр Сослан. Куыд реабилитолог, афтӕ ӕнтыстджынӕй кусы рынчынтимӕ. Бирӕтӕ дзы сӕ къӕхтыл слӕууын кодта. Уӕгъд рӕстӕг ын куы вӕййы, уӕд та фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ. Моя карма украдкой, по чакрам, заплаткой души, грубым шрамом, врачебной загадкой скажи, как святому прожить, не озлобиться и не сломаться в этих зарослях лжи, в непроглядной и мрачной глуши. Тут людей-то почти не осталось, а в оставшихся мало души. Нынче душу и правду, что по сути бесценно, можно просто купить за гроши. Кудзаты Хъазыбеджы кӕстӕр фырт Азӕмӕт, фӕсивӕдӕй йӕ бирӕтӕ зонынц йӕ музыкалон фӕсномыгӕй Мияги, у зындгонд ирон рэп-музыкант ӕмӕ зарӕггӕнӕг. Зары уырыссаг ӕвзагыл. Сфӕлдыстадон ӕмгуыст кӕны йе рдхорд музыкант Бырнацты Сосланимӕ, Энди Пандаимӕ. Суинаг музыкант дӕр ахуыр кодта медицинон институты, фӕлӕ йӕ кӕронмӕ нӕ ахӕццӕ кодта. I'm trapping, fucking on traffic. Gravity bone gon' clap most deaf. Курдиатӕй ма фӕхайджын сты Хъазыбегӕн йӕ хъӕбулы хъӕбултӕ. Сосланы лӕппу Амиран абон зындгонд у куыд битмейкер ӕмӕ композитор. Фыссы зарджытӕ йӕ фыдыфсымӕр Кудзаты Азӕмӕтӕн ӕмӕ Бырнацты Сосланӕн. Хъазбег Ерманы сюжетмӕ бакастыстӕм, ӕмӕ уый диссаг у, дӕ кӕстӕртӕн ӕмӕ ма уыдоны хъӕбултӕ стыр курдиӕтты хицӕуттӕ сты. Мӕнӕ ныртӕккӕ фӕсивӕды цы хъӕуы музыкӕйы ӕгъдауӕй дӕр ӕмӕ ӕмдзӕвгӕты ӕгъдауӕй дӕр нӕ, уыдон куыд ӕнкъарынц, нӕ? Бӕрӕг вӕййы, мӕнӕ мӕн хӕдзары дӕр ис уыцы кары фӕсивӕд, мӕ уыдон уарзынц ахӕм зарджытӕ. Куыд уый зоныс, Альбина, мӕхӕдӕг дӕр дис кӕнын, уымӕн ӕмӕ кӕстӕр чи у Азӕмӕт, уый алы социалон хызтӕй йӕхи раиуварс кодта. Ӕмӕ фӕсивӕд мӕнмӕ фыссынц, кӕд рацӕудзӕн ног зарӕг, кӕд уыдзӕн ног альбом, фӕлӕ уӕлдай ӕхсызгон мын у кӕсын ахӕм фыстӕгтӕ. Дӕ лӕппуйы руаджы ӕз мӕхи нӕ амардтон, дӕ лӕппуйы зарджыты руаджы ӕз ныууагътон мӕ ӕвзӕр митӕ. Уый руаджы бамбӕрстон, куыд цӕрын хъӕуы, уый. Ӕмӕ уый тынг ӕхсызгон. Мӕ скринтӕ фӕкӕнынмӕ мӕ йын сӕ арвитын, цӕмӕй йӕ ӕмбара, стӕй йын ӕхсызгон уа. Ӕрмӕ мӕ хистӕр Сослан та фыссы ӕмдзӕвгӕтӕ. Цалдӕр дын сӕ равдыстон. Ӕмӕ рӕсугъд ӕмдзӕвгӕтӕ фыссы, стӕй йӕ дохтыры куыст кӕны ӕртӕккӕ реабилитационный центр аразы йӕхӕдӕг. Йӕ хистӕр лӕппу та, мӕ кӕстӕры кӕстӕр, Азӕмӕтӕн фыссы музыкӕ. Уымӕн та стыр фидӕн ис. О, стӕй йӕхӕдӕг дӕр райдыдта зарын. Тынг ӕфсӕрмыгӕнаг уыди раздӕр, фӕлӕ райдыдта, уже йын иу альбом ис ӕмӕ йӕхӕдӕг дӕр зары. Цал азы йыл цӕуы? Ӕртӕмӕ ссӕдз азы. Йӕ кӕстӕр чи у, йӕ фӕстӕ, йӕ кӕстӕр хо Каролина, уый та ацы аз бахауди медакадемимӕ. Ацы аз дыккаг курсмӕ рахызти иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Ӕмӕ Та дӕхи къахфӕдтыл, нӕ? Тынг цымыдисӕй операцитӕм дӕр бацӕуы, стӕй тынг хорз ахуыр кӕны. Мӕхӕдӕг ӕй нӕ батъыстон уырдӕм, йӕхӕдӕг бацыди, йӕхи фӕнды. Уымӕй рауайдзӕн. Уый кӕстӕр ӕфсымӕр та у спортсмен боксӕй. Уый кӕстӕр та ныридӕгӕн пианинойыл дзӕбӕх цӕгъдын райдыдта. Ер Азӕмӕты кӕстӕртӕ та уыдон нӕ фӕлварынц. Чызг ӕмӕ лӕппу ма нырма гыццылтӕ сты. Гыццылтӕ сты, нӕ? Мӕ кафгӕ нӕ кӕнынц. Алчидӕр сӕ цыдӕртӕ. Мӕ сӕм кӕсыс ӕмӕ дӕ уӕ зӕрдӕтӕ рухс кӕнынц уын, нӕ, Белаимӕ. Бӕгуыдӕр. Темӕ мӕнӕ ис рӕсугъд арфӕ ирон адӕммӕ. Уӕ кӕстӕртӕ амондджынӕй амондджындӕр кӕнӕнт, сагъӕстӕй фылдӕрӕй-фылдӕр, нӕ? Нал кӕй кӕстӕртӕ дӕр хуыздӕр рӕстӕг сын скӕнӕнт махӕй, махӕй амонджындӕр куыд уой, махӕй фылдӕр сын бантысӕнт. Стӕй ма ахуыргӕнинӕгтӕ дӕр уыдон се нтыстдзинӕдтӕ куы равдисынц, уӕд уыдон мӕхи нтыстдзинӕдтӕй дӕр мын ӕхсызгондӕр вӕййы уыдон уынын. Мӕ ӕцӕг ахуыргӕнӕг афтӕ вӕййы. Нӕ равдысты уазӕгӕн социалон хызты уыйбӕрц арфӕтӕ фӕкӕнынц адӕм, ӕмӕ сӕ бакӕсынӕн дӕр бахъӕуид хицӕн равдыст. Ӕз ын дзы ӕрхӕсдзынӕн мӕнӕ ацы рӕнхъытӕ. Гиппократы номӕй бахордтай ды арт, цӕй тыххӕй уый зындгонд у махӕн. Йӕ низ фӕсурыс адӕймагӕн дард, ды зоныс, ӕнӕниздзинад здахӕн. Ӕгӕрон уарзты бацыдтӕ нӕ Ирӕн, дохтыры ном кадимӕ хӕссыс. Кӕнӕнт дӕхи цӕрӕнбонтӕ дӕр бирӕ, царды хӕрзтӕй хайджын у ӕфсӕст. Les sanglots longs de de l'automne, laissez mon cœur, blessez mon cœur de longueur monotone. J'aurais changé la couleur des mon blue, laissé des fleurs de mai dans ses chevaux. J'aurais cajolé seul pour qu'elle ne voie qu'un rayon de soleil à travers moi. J'aurais gardé la pluie et trou mes mains pour qu'elle n'ait jamais soif si ou son chemin. Mourir pour elle, elle, elle. Mis à part elle, rien ne vit pas. Mourir pour elle comme un soldat au bateau. Elle zinovia pozor. Elle jusqu'au bout de la nuit Mis à part elle, rien ne vit pas. J'aurais changé les îles sans musique, décoché les étoiles de l'Amérique. J'aurais pris tous les trains de n'importe où, marché dans l'île Vilaine, lit dans la boue. J'aurais joué ma vie sur des violons pour qu'il paquet de monter une chanson. Mourir pour elle, elle, elle. Mis à part elle, rien ne vit pas. Mourir pour elle comme un soldat au bateau. Elle zinovia pozor. Elle jusqu'au bout de la nuit des eaux. Mis à part elle, rien ne vit pas. Mourir pour elle comme un héros du roman. Elle sans avoir été amant. Elle jusqu'au bout de la nuit d'eau. Mis à part elle, rien ne vit pas. Mourir pour elle comme un soldat au bateau. Elle zinovia pozor. Elle jusqu'au bout de la nuit d'eau. Mis à part elle, rien ne vit pas. Mourir pour elle comme un soldat au bateau. Elle zinovia pozor. Elle jusqu'au bout de la nuit d'eau. Mis à part elle, rien ne vit pas. Куыд федтам, афтӕмӕй нӕ равдысты уазӕг удӕй рӕсугъд ӕмӕ зӕрдӕйы хъӕздыг Кудзаты Хъазыбег арфӕйаг лӕггад кӕны адӕмӕн ӕмӕ йын нӕ зӕрдӕ зӕгъы, йӕ сызгъӕрин къухты февнӕлд дарддӕр дӕр алкӕмӕн рухс хӕссӕд. Адӕмимӕ цӕрын чи базоны, уымӕн йӕ зӕрдӕ зарын хуымӕтӕджы нӕ фӕагуры. Ӕмӕ уыцы зӕрдӕйы ахаст нӕ абоны уазӕджы дӕр ноджы стырдӕр уӕлахизтӕм хонӕд. Ууыл нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ, сымахӕн та зӕгъӕм нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, нӕ иннӕ фембӕлдмӕ.